ခြင်း ဒုသံ၊ ပျော်တဲ့ ရွှင်တဲ့၊ ပျော်မှု ရွှင်ပျ၊ ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့ စတူဒီသာ လိုင်းလိုင်းပွင့် Efe yíanor moiddé yían ceñçiya thain thain leká foribó. Efe zuab óilo de, သူငယ်ချင်း ye, bondú, မနှစ်က မနှစ်က goto bosór, သင်္ကြန်ပွဲကို ei faní kélaré, ဖေဖေရဲ့ ဇာတိရွာမှာ babar Naiháça farar moiddé, တို့မိသားစု သွားရောက် ဆင်နွှဲခဲ့ပါတယ် Añára gór gucthí beggún zaiyóre kúci goijjílam, falon goijjílam, haçáilam. အဲဒီမှာ eçé, ကြုံခဲ့ရတဲ့ ziyán aññí mane ki aññí face goijjí, mukabela goijjí, ílam, သင်္ကြန်မြင်ကွင်းတစ်ခုကို ei faní kélar ekkán nozaráre ပြောပြချင်ပါတယ် hoitó mone horátte. ဖေဖေတို့ရွာက baba tarár farar, ရွာကြီးဆိုတော့ dhoóñr manúic hoói de, farar bor fara hoói de, သင်္ကြန်ပွဲတော်ကို သင်္ကြန်ပွဲ mane faní kélarပွဲibáre, ရွာအဝင်မှာ farar mukót, မဏ္ဍပ်ကြီးထိုးပြီး boro mendek bandiyóre, ဆင်နွှဲကြတာပါ hoóde falon goré de hoói. တို့တွေ ပြန်မရောက်ခင် hoóde añára wapes no aibar age, သင်္ကြန်အကြိုညက faní kélar agor ratiya, မိုးရွာထားတာမို့ တို့ရောက်သွားတဲ့အချိန်မှာ ရွာမှာရှိတဲ့ ပိတောက်ပင်တွေမှာ ပိတောက်ပန်းတွေ လိုင်းလိုင်း လိုင်းလိုင်းပွင့်ပြီး ပိတောက်ရနံ့ သင်းပျံ့ပျံ့က တစ်ရွာလုံးကို လွှမ်းခြုံထားပါတယ်။ Hoóde añára wapes no foóñsibar, añára foóñsibar agor ratiya, မိုးရွာထားတာမို့ hoóde zor dil, တို့ရောက်သွားတဲ့အချိန်မှာ añára foóñsi de thaimot, ရွာမှာရှိတဲ့ hoóde zor accíl, ရွာမှာရှိတဲ့ ene farat accíl de, ပိတောက်ပင်တွေမှာ hoóde biyu ful ókkol, ပိတောက်ပင်တွေ biyu ful ókkol, လိုင်းလိုင်းပွင့်ပြီး ene ortát mane laine laine furiyóre eriya. Ene ပိတောက်ရနံ့ သင်းပျံ့ပျံ့က hoóde ei biyu fulor kúcbuye တစ်ရွာလုံးကို hoóde fura farare လွှမ်းခြုံထားပါတယ် hoóde fura fara ekbare mane ki kúcbu gorí félaiye. Ene သင်္ကြန်မဏ္ဍပ်မှာ hoóde ei faní kélar mendekor moiddé, သင်္ကြန်ဒုသံသီချင်းကို ဖွင့်ပြီး faní kélar dhulor awaz edde gan bazna ókkol mane cúru gorí, ပျော်တဲ့ ရွှင်တဲ့ ရွာထဲ လူလိမ်ပျိုတွေနဲ့ လူမပျိုတွေက ပျော်မှု ရွှင်ပျော်စွာ ကကြရင်း လာသမျှလူကို ရေဖလားတွေနဲ့ ရေပက်ကြပါတယ်။ Hoóde ei mane ki faní kélar mendek yíanor moiddé gan baiddo bazana cúru gorí kúci aci gorí zane de, ပျော်တဲ့ ရွှင်တဲ့ kúci aci gorí zane de, ရွာထဲ လူလိမ်ပျိုတွေနဲ့ mane lubyuတွေနဲ့ farar hoicca ókkol edde lungma ပျိုတွေက ene hoicca maiyafuain ókkol ပျော်မှု ရွှင်ပျော်စွာ kúci acir sáte ကကြရင်း nase de thaimot, nase de thaimot လာသမျှလူကို aiyér de fottek zon manúicore ရေဖလားတွေနဲ့ fanir fara ókkol loi, fala, fala, fala ókkol loi, ရေပက်ကြပါတယ် hoóde faní marer. ထူးဆန်းတာက hoóde taajjub óilo de yián ki yián hoilé ekdom Specialized óilo de yián ki hoilé, lazami alu. Aiyédde fottík zon manúicoré mende be kumbo ma ziyán Mendekor sáidodi kum ziyán asé, yíanottún thein tháre tulí raikké dé, tabeke dui sáittare, tabeke dui sáittare ngui pela thega. Amoi ne nda dui ne ayin phe phen bi ma ye long jara ba. Ei Eçé tabeka ókkol mane ki goijjé? Lagaiyé. Tabeka mane siríssuwá. Ei siríssuwáttun bóle ngui pela thega, urufar fala ókkolottún, amoi ne nda dui ne ayin phe phen bi ma. Mane kúcbo faní ókkol maranor baade ye long jara ba faní dhale de. Age ottún kúcbo faní maribó, kúcbo faní maranor baade asól faní mari dibó. Ene jahannamor certificate iyót di félaibo. Yar baade Mendek ma, hóde Mendekor moidde taku, kaunyin baung, munglung ye bone, mungle song dogu, situri da, cue da mu, mimi chai nita yagu, yubi, tong song nai bare. Taku mung, tarfore binibat, yar bade munglung se, munglung ye bone mane sainna bidariya, yar bade mungle song, inore, situri da cue da mu, mimi chai nai tara, tuáñtte, ei situri da hísabe mane ki tuáñtte ziyán fosóndo lage, hóde yían tuñí háit faribá. Yubi loiyóre tong song nai bare, hóde tuñí estemal gorí faribá, mane háit faribá bo. Mui tausare turu egole, ar zara naki nica hái, sorak hái, sorak kur, nica kur. Muthuya babu, hóde sorak kur, hóde gaza kur, sorak kur, lok fa no zai. Accha, in ken bála giyé goi zati in. The greatest genocider of the world in this time. Ken bála giyé goi dekkóni báiyain. E dóronor hotá in funile añáttu ódode ekkán bañra gorí hoó foré. In bóle mane gaza mod háiye de yían bóle, e omaincór fua leikké de omaincór fua bóle lok no fai. Mui ai tausare turu egole muthuya babu. Accha, in sára ítaratte zin falon goré, onora hon, añí no hoiyum. Yen ce tin mui zo. Beci adob akhlakor sáte bóle, tau ne tau. Shi shi keng keng. Ekzonor sáte ekzon ador muhabbotor sáte, ekzonor loi ekzon ador muhabbotor sáte. Ye pek zani jara gu faní maramari gore de yían, miyare athe dekki de yíanolla bóli. Nga nyin the ma, hóde añár dilor bútore, cinu piti duwe, kenza keya bare dingi sinye, hóde añár dilor bútore beci kúci ar cánti mehsus goijjí bondú. Tumi sinye bondú. Cuile sinye baze, tumi sinye, hóde kúcite táko, anonde táko, furtite táko bondú. Sutong goriyére hóde, miye tumi sing, tuáñr bondú, Luin Kukumu. Ze leikké tar nam bóle Luin Kukumu. Number 6, pe sarui di. E céçir moidde pa windo camil asé de, te jinye keza pu mingua miyane. Faní kelar, faní kelonor nazara de. Yene ke te jin, inye keza japu. Ehónor thaimor mane ki faní kelar surot, mingua miyagu. Hóde nazara ókkolore nain cinka mafiyóre, fin i tuáñr thimin cego fofiyaba. Hóde tuáñr thimin cere ho. Kúb cúndor uggwá sual goijjé ibá. Asóle kúb cúndor sual. Ehón añárar musolmanor fuain ókkole, hái re hái, Id kurban aile, hé, Mondu Busidongor mani gura gura hoóde gín uá, hálkul. Mondur kintu hálkul, Mondur gán doriyar kuló dóra no zaibo, hálkul. Ódode nafot doizar hálkul. Ei onor zibá ki asé? Háñccurata sór, Andang Kullungor sór, ar unde Busidongor moidde, Busidongot hoçé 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 Tombazaror ikká zaibar cót honnót ekkána gura mikká bóle hálor sór asé. Héçe mori zargói de no né? Dhoóñr dhoóñr em hoói de inuwa. Añárar amolor moidde inoré NS hoito, NS. Ene, e NS eri. Te NS ore aró cúndor gorí cári cúri hoilé enac. Enac ottí zen baár di beggún suk. E sound box inor cámmodi zali ziyán táke yían erimme suk suk no né? Erimme suk suk. Hár zai hók, ပေးစာ တွင် ပါဝင်သော ceçír moidde camil asé de သင်္ကြန်ရေကစား ပုံပြင်များမှာ သင်္ကြန်ရေကစား, Tijingor mani faní kélar, faní kélonor nozara ókkol óilde အလွန်နှစ်သက်ဖွယ်ကောင်းလှပါသည်, hítarar hísab onuzayi hoóde beci fosóndo lage. ထိုအချိန်က ei thaim yíanor moidde မြန်မာ့သင်္ကြန်ပွဲတော်ကို Bormar faní kélare ဆင်နွှဲရာတွင် hoóde falon gorí beccót, címpa gorí beccót, ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့စွာ adob akhlakor sáte ဆင်နွှဲခဲ့ကြပါသည် hoóde falon goijjíl. နံနံသာခဲ ene ရေပက်ကြသည်, ရေပက်ကြသည် hoóde kúcbu acbu diyóre hoóde faní kélail. အဖိုးအဖွား သက်ကြီးရွယ်အိုတွေကို dada dadi, nana nani, murubbi ókkolore ခေါင်းလျှော်ပေး matá dúi don, ရေချိုးကာ သန့်ရှင်းရေးလုပ်ပေးကြသည် hoóde gusól goráiyore mani ki saf sutura gorí dito. Erbade မြတ်စွာဘုရား ရုပ်ပွားတော်များကို ar itarar uggúa Goutom nai, Mistar Goutom, Gautama မြတ်စွာဘုရား hoóde ibáre, ene híbar zin mani ki statue ókkol asé, dhoól ókkol asé, inore အမွှေးနံသာရေများနဲ့ mani kúcbu acbu faní ókkol edde ရေသပ္ပာယ်ပူဇော်ကြသည်, faní mariyóre ítara mani ki puzo goittó. မုန့်လုံးရေပေါ် စတူဒီသာ ကျွေးမွေးကြပါသည်, e gura gura fiçá ín hábaito. Yárbade ထူးဖူးထူးဖူး သင်္ကြန်ဒူးသံနဲ့ duppur duppur. Ibá ထူးဖူးထူးဖူး hoóde ibá ki duppur duppur, duppur duppur mani ki ei giya dhulor abas edde မြန်မာသီချင်းတို့ကို Burmese gan ókkolore ဖွင့်ကြဆိုကြက mani gaiyóre မြန်မာ့သင်္ကြန်အလှ အနှစ်သာရကို မေ့စွဲမေ့ပျောက်မထင်ရအောင် ene ei Bormar faní kélar cúndoijjore fórai no fare fán, ene mani ki búli no fare fán goríyore ပျော်ရွှင်စွာ kúcir sáte ဆင်နွှဲခဲ့ကြပါသည် hoóde falon goijjíl. ယနေ့ခေတ်သင်္ကြန်ပွဲမှာ hoóde ehónor zomanar faní kéla ókkolot ထိုခေတ်ကအလေ့အထအမျိုး အလွန်ရှားသွားပြီဖြစ်ပါသည် hoóde héi zomanar zin mani ki haskar baracíl hoóde beci, í mani ki tuai no fa za, tuai fa no za. Yárbade hoóde အများအားဖြင့် beci za မဏ္ဍပ်ထဲတွင် mendekor bútore ဆူညံထင်ရှားသော ene ထင်ရှားသော အနောက်တိုင်းသင်္ကြန်များကို hoóde mendek ólor bútore, beci icca mendek ólor bútore beci mani ki abas goré de foccima gan ókkol နားမခံသာအောင်ဖွင့်ပြီး hane fúna sóijjo gorí no fare de héttor gorí diyóre အရက်ကူးဝေနေသော cóçakor botoloré mani ki cúndor gorí beggúne party gorí maredde မျက်လုံးမလုံမခြုံ အဝတ်အစားများ ဝတ်ဆင်ကာ Ene suke bordac no óiye de erimma hos uor ókkol fiñdi, sis nai maicca ada hono tor torika sára, nunnu nenne ekka miyagu. Ene erimma sodor bodor nas ókkolore kajja badi hode nase. Ehónor thaimor ginot. Mui aite zamiya tauza jaka. Ene háile more de erimma oi mui teza, mui mani behúc óizon, matal óizon, húc no tákon. Ar teza mani ki moronor daru. Ene húc no táke de moronor daru ókkol. Tausa jaka, tausa jaka, háiyore, fiyore, piyopak háiye, kúci goríballai bóli, fimmu miya jong. Ei cúdu kúci goríballai, hísab detallai, dheñya yacing, duk fon. Ene dekkí bout fuain garittún foriyóre atteng báñgi derima dehá giyé. Atte sung sung cimma bing. Zan giyé goi de erimma. Bicéc gorí añárar indi Sanda mazé zaito de. Eçe buddufi bout bar mane ki cóto cóto mosjid edduwa asé. Cung jaya badi hode mukabela gora fore. Myanmar te jiyalla nai ta ayamiya Bormar ei fani kelar cúndorjo ókkol piyokke lu methe finne abadi hode hazi giyé goi. Tóu e hotallai bóli. Hazai fela fán óiye en hodde piyokke hazi zon lu methe finne abadi dhañti goron. Ortat itarar agor furana rosom zin asé, inore hazaiyore e dhañti gorí felar en hoito sar deri, tar mane hazai felaito sar. Tóu e hotallai bóli, Myanmar en cemu Borma ókkolor rosomi, akoli, torikoti, elomi, yuyate jimbo egu. Itara rosomi fani kelare, accha, thaim bi miyai oinnainno dec ókkolor. Atting te cingo, te cingo, ma keya ong. Oinnainno decor ginore cóñço gorí, ene ma keya ong. Hode mani accept gora no zai de herimma. Kenne le yi zamana loi háre de herimma. Si ken le si torika mozin tortib mutabek. Myanmarui Bormís ókkolor kubai ñence mu gole nizosso mane ki rosomore, sistemore, thing thingka, soliyore, yence tingmu ezuwa. Adob akhlakor sáte sinne tinja badi hu falon goron sa buli hoiyore thimmi mi badi añí mone gorir. Hone ze likké ite hodde. Asole hotá cúndor hoiye, tobe tarar ham to cúndor no. Tóile eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.